Tõlle üks kuuldsemaid inimugusid, mis vaevasti taastab. Küti, mis teed seal? Küti. Kas on võimalik, et see lapsepõlve tõmbus unenägu või mõjutada kogu Antsu tänast päeva? Kas ise tunne lubab praegu teha? Ja seda mõtte enda muuta. Jah. Nüüd on sul võimalik seesama, et ümber muuta täpselt selliseks, nagu sulle sobib. Mõtte ümber muuta. Ka Tiia allub hüpnoosile hästi. Tunned, et teadelolek, esinemine on sinu jaoks täpselt sama normaalne kui rääkima. Negatiivsed mälupilgid on ajusopist üles otsitud ja nüüd on vaja nendel vaid ära saata. Kas me saadame ära selle katsefunktsiooni? Ütleme talle selle, kes osina või öelda. Aitäh sulle. See osa minust. See on minust. Kes kardab esineda? Kes kardab esineda? Kellele ei meeldi tähelepanu? Kellele ei meeldi tähelepanu? Kes väriseb sisemisel? Kes väriseb sisemisel? Kes vaatab